ngasi ayu phongkhiba towan towan manipuri si phongsing amasum thokhiba thawdo wathoksing digi maruoibe I pausing khonga saraga manipur top channel gi maikei digi myam na thamjage ahanbada sursampur nupi ama thangna thilamle ngarang numidang pung 7:40 rom tabada masa khangdaba mi kharana nupi ama mabukta thangna thilambadigi soktuna sursampur district hospital laikatnari hari solaba nupi adu bandal sanimi mapuroiba Jinmon Thang Kawi Hanbron Bank New Lamkharagini Center Administration One Sport Center Susampur Grace Zamnu XMDC Nangasi Soklabin Pidu Manaka Satuna Yangsinkre Lona Nupi Mayokta Siguma Hingsagi Taroksa Taramba Sibu Kandem Toki Nupi Sigi Layang Buda Mating Winable Polishing Amadan Torom Kari Sayesigi March Thada Sumasa Kangdaba Nupi Asibu Thangna Thilambagi Thagdu Laikre Haina Grace Zamnuna Haiki Source ki matungina Banlal Sanimi ngarang mobile top off laiba satluraga halakbada gate masa Kangdaba mi ahum lomna thatlaga mabuk thangna thilamki thagdu oduda mak laimai de tuki adubu phone tawduna imung manungi mising kauki amadi yumgi mising khonglai thunai tholoktuna mak hospital pukhalakpani haina supali Makasa Tarakpoina Topa Pawamana criminal case Sienaba sitting amasum former MP MLA Singi case NIA CBI Yaun authority Singda another report sing file Taroknaba High Court na Khankre Nazifong Gibsifong Singda Maruebe headlines Amoina Fungli Lebasiki Tuan criminal case in the Sienaba state amasum Union Territory Punamakta Laidiba sitting amasum former MP MLA Singi case in a Tubumatam investigation Gitaba Lushin Bagaloinana trial court Wayel Satanagadabani Haiduna Satahangadabani Haiduna Supreme Court of India file Torkiba civil writ petition Namagi Wayel Dagi Pirakiba direction Matungina Court of Manipur Nasu State criminal casing Sienaba sitting amasum former MP MLA Singi Matakta Lokalakiba Public Interest Litigation PIL Amagamari Lenana High Court of Manipur Chief Justice Sanjoy Kumar na Lusingba Division Bench Amana National Investigation Agency NIA Amasum Central Bureau of Investigation CBI Yaun Authority Punamagna Honorable Reports in Matang Thagi Tarahum the Fawgi Manunda file Toroknaba Khankre Supreme Court of India da file Torokiba civil writ petition adugi number 699 of 2016 petition adu masamaksu law practitioner ama oiriba Ashni Kumar Upadhyana lusingma petitioner singna file torokibani civil writ petition asigi respondent singna Union of India amasum mari leinaba authority singni petitioner singi maikei leba asida laidiba sitting amasum former MP MLA singi mathakta lokhat pham thokpa tuwa criminal casing register tawduna lokhalabasu casing adugi investigation gi sarukta maram sadana thintahanba amasum criminal trial court wayel sathabagi thabaksu thinthare hairaduna criminal casing sienaba sitting amasum former MP MLA singi casing atuba matamda wayel sathaduna aroiba disposal purakadabani haiduna Supreme Court wakalakibani laukhaladuna haujuk phawbara satharakliba masigi wayelgi thengthang naina pirakiba order singdagi atopa state singumna High Court of Manipur nasu sumotuda criminal casing sienaba Manipur gi sitting amasum former MP MLA singi casing gi matangda public interest litigation number 38 of 2020 lakhatkibani loinana High Court of Manipur gi initiative ki lakhat kiba case asigi sucha tharakiba wayel singa pirakiba direction singi matungina Manipur gi criminal casing sienaba sitting amasum former MP MLA singi casing wayel sathanaba special court MP MLA number 1 Manipur session court level amasum special court MP MLA number 2 Manipur magistrate level linkhat khrabani secretariat law and legislative Affairs Department na October 13 English singan ge kunna thokiba notification matungina hairiba Manipur pumba konsingadaba court ani sigi thabak thoramsing numit asidagi mathau pangthokpa horakrabani Panbayabadi High Court of Manipur na Supreme Court of India ki direction matungina Manipur ki criminal casing sienaba sitting amasum former MP MLA singi casing mari lainana lakhot kiba PIL number 38 of 2020 asina konsiliba Manipur ki sitting amasum former MP MLA singi manungda yauriba singna
former MLA Nongmai Kapam Sobakiran FIR number 1 clause 1 2017 Nongpok Sengmai PS under section 147 149 152 323 325 427 120B 34 IPC amasum 27 Arms Act Sitting MLA Megachandra FIR number 3 clause 4 2019 Thobal Dam PS under section 353 506 34 IPC 3 clause 1 AC AST Prevention of Atrocities Act 1989 amasum 131 clause 1 clause B clause 2 Representative of People's Act 1951 former MLA Abdul Nasir FIR number 499 clause 11 2012 Purompat PS under section 325 427 34 IPC amasum 27 Arms Act former MLA Moirangthim Himanta FIR number 156 clause 6 2013 Purompat PS under section 457 458 506 427 380 34 IPC Sitting MLA Oinam Lukhoi Elis Ingo FIR number 55 clause 8 2009 Mayang Impal PS under section 121 121A 34 IPC 20 Unlawful Activities Prevention Amendment Act amasum 5 Explosive Substances Act former MLA Okram Henry CBI case number RC7 S 2013 Kolkata former MLA Samuel Zendai FIR number 22 clause 9 2018 non-APS under section 325 506 436 427 34 IPC amasum 27 Arm Act Sitting MLA Yamthom Haukip NIA case number RC02 2018 NIA Guwahati under section 120 BIPC 21 23 clause 1 UA clause P Act 25 IAN 29 amasum 30 Arm Act Sitting MLA O Ibobi CBI case number RC017 2019 A0002 under section 120 B420 IPC 13 clause 2 13 clause 1 clause D Prevention of Corruption Act amasum RC DST 2019 A0011 under section 420 409 406 403 120 B 34 IPC 13 clause 2 13 clause 1 clause C Prevention of Corruption Act Sitting MLA Gaikhangam FIR number 7 clause 11 2018 Vigilance and Anti-Corruption PS under section 120B 420 IPC 13 clause 2 13 clause 1 C D Prevention of Corruption Act FIR number 1 clause 3 2019 Vigilance and Anti-Corruption PS under section 120B 420 IPC 13 clause 2 13 clause 1 clause C clause D Prevention of Corruption Act ki makhada Sitting MLA Thoksum Lokeshwar amasum former MLA Dr. KH Ratan Kumar FIR number 76 clause 7 2020 Lamphel PS under section 341 342 347 348 352 385 386 406 418 420 amasum 120 B IPC gi makhada Sitting MLA sing oriba TS Bisorjat amasum L Rameshwar yauri loinana Sitting MLA Rameshwar gi mathaktadi CBI na case number RC1 clause A 2018 under section 120 B 420 468 471 IPC amasum Prevention of Corruption Act 1988 ki section 13 clause 2 amasum 13 clause 1 clause D gi makhada case amasum lokhatuna mari lenabu court charge submit tarokiba laikhrari amaromda Supreme Court of India lebas gi sitting amasum former MP MLA singi mathakta register tawduna lokhatpa case gi investigation amasum YL gi thabak athuba matamda theng thandana pangthokadabani haiduna file torakiba civil writ petition asibu apex court asina August 8 English nganiga kunga mathoida lokhatuna makhatana khanaraba matungda
पीखिबा रूलिंग द सिटिंग अमसुम फॉर्मर एमपी एमएलए सिंगी मथक्ता लौखलकपा क्रिमिनल केसिंग पुनमक मरी लेनबा हाई कोर्ट के अयाबा याउद्रबदी विड्रॉ तौब यारोय हैबिगी वाफमसु खंगनखिबनी हाइना पाउसना मयेक सेंगना फुंदोरकली मखासा थरकपोइना तोप मरुएबा पाउ खरा नमु मियोय अहुम बेल पीखरे ngasi CJM Impal West की कोर्ट जुडिशियल कस्टडी रिमांड प्लेयर तौरदुना सिंगजमय अमसुम इम्फाल PS न पुथोरखिबा मियोय अमा अमसुम मियोय अनि पुन अहुम मखोयगी माइकेदिगी पुलिस की रिमांड प्लेयर ऑब्जेक्शन तौरक्तुना बेल पिबिनबा हाइजरकपदिगी कोर्टना खन्नरबा मतुंगदा बेल पीखरे सिंगजमय PS न जुडिशियल कस्टडी रिमांड प्लेयर तौरदुना पुथोरकपदिगी कोर्टना बेल पीखरबा मियोय अदुना इरोम मैजराव ममांग मखालेकाइदिगी थियाम बिरजित लुवांग सै कुनगनिपान अपकपा थियाम लोकेन कौवी मार्च सेप्टेम्बर कुनगमथु इंग्लिश सिंगनगे कुनगमथु के अयुक्ता देसाम की ऑफिस ता नौरेम बिरहारी कॉलेज की ओजा मा फु सैब तौखी हाइबा थाउदो क मरी लेना PS असिन लोखटपा केस क मरी लेना पुलिस थास की निपान संजरखिबने अदुगा मथंगी नुमितिगी ngasi फावदा पुलिस कस्टडी रिमांड लौदुना थमलकपा मतुंग ngasi जुडिशियल कस्टडी रिमांड प्लेयर तौरदुना पुथोरखिबदा कोर्टना बेल पीखिबने अमरमदा इम्फाल PS न जुडिशियल कस्टडी रिमांड प्लेयर तौरदुना पुथोरखिबा कोर्टना बेल पीखरबा मिये अनिदुना सगोलबन मोइरांग लैरक्तगी हिजम ज्ञानेश्वर सै हुमफुगा मथोय अपकपा लेखिद्राबा पी इबोसौ अमसुम पेबम संजय सै कुंथ्रागा मंगा अपकपा पी जॉय कुमार ने मखोय अनिना थासिगी तरागी नुमिदांग नुपी अनिबु कारदगी सिंथरगा फुबु सैबे तौखी हाइबिगी मतंगदा IPS न लखटपा केस अमगा मरी लेना ngarang फुखतखिबनी अदुगा ngasi जुडिशियल कस्टडी रिमांड प्लेयर तौरदुना पुथोरखिबदा मखोयना पुलिस की रिमांड असिबु ऑब्जेक्शन तौरदुना बेल पिबिनबा हाइजरकपदिगी कोर्टना खन्नरगा बेल पीखिबनी सुहाइरी अतोपा मरुएबा पाउखरना युम थुगाइबिरमले हाइदुना लैंगाकी मियेंग सिंगसिलकली कैराव एसीगी मनुंगसना अराप्ति ममांग संतीनगर लैकाइद लैजबा मसागी युम मियोय कुंथ्रा मुंगना थुगाइबिरमले हाइरदुना थौदोसगी मतांग लैंगाना मियेंग संगबियु हाइना युमबु लैश्रम बेमबेमना फोंदोखरे वफम असिंग असि क्यामगे मनिंग लैकाइद लैबा वाई शांतिगी युमदा पाउमिसिंग उनबगी थोरम अमदा मांगना फोंदोखिबनी माकी लैबाकना फकलांग खारगा जिंगना कुप्पा युमसी थुगाइबिरमदनतना अराप्ति ममांग लैकाइद लैबा क्लब मैरा पाइबिसिंग यावना MLA की वर्कर सिंगनि हाइबा खरना BJP की फिराल सुमांगदा युंगदुना साक्सु सिनबियु हाइना माकी मपुरोइबा अमरजित पुसु फुबिरमखि हाइरि थवोंग असि BJP की फिराल युंगद्रबदी सेंग पिरोय हाइबा वाहौदगी लाकपनि मसिदा क्लब की मैकेदिगी एजेना सेंग पिरोय हाइबसी माकी इमुंगी मियोय अमना सेंग लौब सतपदा हाइरकपनि हाइखि BJP की फिराल युंगबा पामदबा मियोय फिराल युंगदबा यादे हाइना किहनबगी थवोंग सथरकबसिदि पेंदे युम थुगाइरमबा असिगिदमक लैंगांगना अकनबा मियेंग संगबियु हाइनसु पाउसना फोंदोरकली अमरोमदना पुलिसना ड्राइवर फुरकपबु कंडेम तौरकली सिलचरदगी पोट पुरकपा ट्रक ड्राइवर अमा ngarang numidang नोनेदा पुलिसना तमथीना फुबदगी सोक्तुना लेकनखरे थौदोक्सिदा सेनरिबा पुलिस पर्सनल सिंगी मथक्ता लैंगांगना एक्शन लौखतुना मखोयबु सस्पेंड तौद्रबदी इम्फाल दिमापुर लंबी अमदी इम्फाल जिरिबम लंबीदा ड्राइवर सिंगना स्टीयरिंग पाइदबगी खोंजंग चंगसिलकपा याय हाइना मणिपुर ड्राइवर एसोसिएशन की जनरल सेक्रेटरी संजय खेत्रमयुमना फोंदोरकली थौदोसकी मतांगना महांगना हाई सोकलबा टाटा ड्राइवर अदुदी पंजाबतगी गुलदीप सही हुमफुगमंगा कौवी माकी येत थंगबा खोट ओय थंगबा खोंग अमसुम हक्सांगी मफमसिंगदा सोकपदगी खुंबोंगी CIC दा पुखतुना लयंखि थौदोदुरा सेनरिबा पुलिस पर्सनल सिंगी मथक्ता नुमित मंगानिगी मनुंगदे एक्शन लौखटकदबनी हाइनसु पाउसना मयेक सेंगना फोंदोरकली अतेनबा स्टेटसिगी वांगबदा थोकपा मरुएबा पाउ खरा बॉम पोखाइख्रबा मतुंग कर्फ्यू थमजिनख्रे डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो की मनुंगसना लैबा बेनी की नोंफोक थंग सरुक बोम अहुम थंगना थंगना पोखाइबगी थौदोक थोख्रबा मतुंग लेबा अदुगी अथॉरिटीना DR कोंगो दा कर्फ्यू लखुखिबगा लोइनना मखा तान अटैक सिंग चथरक याबगी अकीबा लेबना कर्फ्यू थमजिनखिबनी हाइनसु फोंदोरकली अमरोमदना दिल्ली दा पांथोखिबा लेबाक निपान की मिफामबु तालिबान तराम ओखरे हौखिबा सगोल सुनुमिता इंडिया ना युम्बु ओइदुना लेबाक निपान गेबा मिफाम अमा अफगानिस्तान की मतंगदा पांथोखिबदु तालिबान तराम ओइ हाइना फोंदोरखिबगा लोइनना इंडिया दा पांथोखिबा मिफाम अदु तालिबान की ओइनदी यामना लेबाक फबने हाइदि हिरामसिगा मरि लेनना अफगानिस्तान फॉरेन मिनिस्ट्री की वंगांगलोय इलामुल्लाह समनगनीना फोंदोखिबदा इस्लामिक
एमिरेटना इंडिया पांथोखिबा मिफम अदुबु तरान ओई इंडिया से अफगानिस्तान की ओइनदि यामना मरुएब लेबा अमनि ngaliंगे मतमदगी हौरगा इंडिया अफगानिस्तान तेंगबांग सिंग पीदुना लाखली तालिबान की ओइनसु मखोइना हाना मालेम की लेबाक सिंग पीखिबा थाजबा सिंग अमत मंगलोय अफगानिस्तान लेबाकना मरम ओइरगा अतोप लेबाक सिंग अकायब ओहिंदबा हाइबा वाफम होंगबा लेति हाइना सुपल्ली अतोप पावमना पुंसी चुप्पगी फादोक फिख्रे गुजरात की सूरत सही मरीद गायरीबा अंगांग नुपी मचा अमा रेप तौबगीदमक्ता फोक्सो कोर्ट अमन मसागी से 53 सुरबा सीद्रीबा फाव पुंसी चुप्प जेल लैबिगी सैराक पिख्रे क्राइम अदु थोकिबा मतुंग सुपनगी नुमित 19 मनुंगदा POCS कोर्टना सैरादु पिखिबनी अतोपा पाव अमनमो हक्सांगी फिबम तुंगालाबा नुपा मचा अमा फुरबा पुलिस अनि सस्पेंड तौख्रे उत्तर प्रदेश की बारेली हक्चांगी फिबम तुंगालब सही तरागा मरीगी नुपा मचा अमा फुकी हाइबा पुलिस कांस्टेबल अनि सस्पेंड तौख्रे ये थंग खुद कखरबा नुपा मचा दु माकी मपागा लोइनना इमुंग पुनबगीदमक ngaयोली मांगना हाइकी मदुदी पुलिस कांस्टेबल अनि अदुना मंगोंदा लोन यादबा थबक तौबी हेरखी मखोगी वफमदुदा मांगना यादबदगी मखोइना मांगपु फुखिबनी युमसकैसा नुमिकी नुमिदांगना थोखिबा थौदोदु सीसी कैमरादा रिकॉर्ड तौखी अमसुम थौदोदुगी वीडियो क्लिप अमा सोशल मीडिया वायरल होइखी वीडियो अदुदा पुलिस पर्सन अनि अदुना नुपा मचा अदुबु अथिंग पीबा अमसुम मदुगी मतुंगदा मखोइगी मनुंगदगी अमना माकपु खोंगपाकना काव अमदी अतोपदुना माकपु बैटना कन्ब उखी नुपा मचा अदु मतुंग ताबदा कम्युनिटी हेल्थ सेंटर अमदा एडमिट तौखी नुपा मचा असिगी मतुंगिना अहानबदा पुलिस कांस्टेबल सिंग अदु माकी मनाक्ता लाखी अमसुम माकना लोन यादबा मौना ngaयो ले हेरखी मदुगी मतुंगदा मखोइना मंगोंदा मखोइगी थबक खरा तौ हेरखी अमसुम मदुगी दमक्ता मखोइना मंगोंदा शेयर अमा ऑफर तौखी हाइन स्पली अतोपा पाव अमना प्रिंसिपल की फजदबा रिमार्क की मतंगना थिजिननबा ऑर्डर तौख्रे उत्तर प्रदेश की प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट लेबा कॉलेज अमगी प्रिंसिपल ना क्लास 12 की महिरोई अमगी ट्रांसफर सर्टिफिकेट TC दा फजदबा रिमार्क इकी हाइबा थौदो अमगी मतंगदा प्रोप सथनबा ऑर्डर तौख्रे प्रिंसिपल अदुना महिरोई अदु क्रिमिनल वखल सेनमना मरम ओइदुना माकी ममिंग कॉलेज तगी लौथोकले हाइना ट्रांसफर सर्टिफिकेट अदुदा पनखी हाइरि एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल सिंगना थौदोदुगी मतंगदा प्रोप अमा ऑर्डर तौख्रे डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल DIOS प्रतापगढ़ सबरनना फोंदोरपदा IGRS पोर्टल की खुथांगदा थौदोदु एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल सिंगना खंगलखी अतोपा पावमनमु पुलिस सैराक पीनब तक्सिनबा प्री अरेस्ट तौख्रे नेशनल कैपिटल सही की जनवरी 13 रिपब्लिक डे लौमी सिंगना ट्रैक्टर रैली सत्खिबदा मथौ पांथोखिदे हाइबा पुलिस पर्सनल सिंगबु सैराक फोंगननबा अमसुम मतमदुगी दिल्ली पुलिस की कमिश्नर SN श्रीवास्तव मफमदगी लौथोकनबा तक्सिनखिबा पिटिशन अमा इराय नुमित दिल्ली हाई कोर्ट ना रिजेक्ट तौख्रे चीफ जस्टिस DN पटेल अमसुम ज्योति सिंहा की बेंच अमना मैटर अदुदा पिटिशनर की मैकेरी की कनामता थोलकपा लैती हाइरदुना पिटिशनर धनंजय जैन थरखिबा प्री अदुबु रिजेक्ट तौखिबनी माकी प्री अदुदा पिटिशनर मतम खरगी मनुंगदा थबक्तगी पोथाखिबा मतमदुगी पुलिस कमिश्नर श्रीवास्तव मफम लाथोकनबा लो एंड ऑर्डर मेंटेन तौबा ngamkhidaba पुलिस ऑफिसर खुदिमा सैराक फोंगननबा तक्सिनखिबनी हाइना सुपल्ली पाव सिलुसिलकपोइना तोप मरुइबा पाव खरगा म्यामना थमजगे अखनबे असेंबली सेशन कौदुना ADC बिल टेबल तौगदबनी असुम नवेंबर 10 टोटल शटडाउन नवेंबर 19 दिगी इकोनॉमिक ब्लॉकेट कौख्रे मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की हिल एरियाज कमिटी ने मणिपुर लेंगाक्ता बिल पुथोकपिनबा रिकमेंड तौखिबा हिल एरियाज ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बिल 2021 अखनबे असेंबली की सेशन अमा कौदुना हाउस दा टेबल तौगदबनी हाइबा डिमांड थबक तो ओंथोकननबा तक्सिलदुना थासिगी कुंदा जनरल स्ट्राइक अमसुम थासिगी कुनगनिथोय दिगी मतम कक्तबा इकोनॉमिक ब्लॉकेट तौरगनी हाइना अचुमना लेंगाक्ता खियनख्रे All Tribal Student Union Manipur Achum All Naga Student Association Manipur Ansam Kuki Student Organization KSO General Headquarter Ramasum Asum Federating Unit Singi Oiba Mifam Asi Pamduna Akanaba Assembly Session Kauduna ADC Bill Table Taudrabadi Total Shutdown Amasum Matam Kaktaba Economic Blockade Taunanaba Warep Laukibani Hai Singmai Rongi
Adim Jati Complex Leba Achumgi Office the Pangtoki Bami Pamaduna, Lauki Wareb Aduda, Hayendigi Numitari Ni Fawgi Manunda, Lenga Asina, Akanabe Assembly Session Kauduna, Hill Area Committee na recommend Tokiba ADC Bill Table Tauduna, Kanadrabadi, November Kunda Singi District Singa Punkun Marigi Table sat down Satagani, Masi Fawd Lenga Tuminna Lashilabadi, November Kungani Tudigi, Manipurgi National Highway Sing the Matam Kaktana Economic Blockade Sataragani Hadi. Hiramasugi Matanga, Nasi Atsumgi President, Pautin Tang, Lufeng na Formishing the High. Hill Area Committee na recommend Tokiba ADC Billadu Lenga Asin reject Tokibani, Billadubu Assembly the table Tobagi Mota, bureaucrat officer Karana Amukhana, Kananaba Lengagna, Sinakibani Hainasupali. Ato Papamana, Kongba Power Substation Mai Sakre, Hokiba Nungai Matung the Impal East District Manung Sanaleva, Kongba Power Substation Manunda Mai Sakre, Maduna Maram Oirega Substation Sinakon Mapampuna Makta, Nasin Mitsupama Mai Funkidre, MSPDCL the Gifanga Powerman High Power, Panel Sing the Kangodana Mai Horapadegi. Higher service ki timama laktuna mai kanba ki thabak sataki makoini ising kapsinduna mai muthatki mai haulangpo aduna maram oiraduna substation asigi maruoiba power panel punamak saki hairiba panel singadu semjinma loiba ngamdri hayeng ayu fawbagi manungda loigani haina spalli amaromdana NH2 da November 13 dagi matam kaktuna broket chatharagani Sayahum Hena Tarasubamadi Taramatu Shuba IRB recruitment process Lucinda Tamlivasi Mayokta, Lakliba November Taragamari Ayukpung Taratava Matamdagi, National Highway number 2 Impal Dimapurlami, the Matam Kaktaba, Economic Blockade Taragani Haina, All Manipur Hill Area 10 and 11, IRB candidate 2019 na Tadorokpa Sirolamanasu Fondurakli, Amaromdana, Laibak Sinmatuna General Straki Kongjang Sangshinana Same Sare AI TUC. BJP no lusingba NDA lenga sigi anauba economic policy gi mayukta thengnana bagidamak mathang sahida pangthokadaba parliament budget session manungda lebak sinma thungna general strike changsinana ba sem sare haina All India Trade Union Congress AITUC Manipur State Committee na phongdurakli AITUC Manipur gi secretary A Sarat Chandrana Kuyek Pidro Tadorokpa Sirol Amanhai, budget session Manung the Lebak Sinmatuna General Strike Chatanabagi, Warebasi, Narang New Delhi Gi, Yantra Mantra, Central Trade Union Organization, Independent Federation, Samyuta Kisan Morsagi Masak Naiba Lusing Basinga, Puna Pangto Kibasin Missingi, National Convention Laukibani Highness Pali. Loshilakpo na to papaw man BJP Sagolban Mandaldi Khangde Congress Party de Tanthokraba State Assembly the member without party affiliation oina BJP na lusingba government Sagoliba Sagolban ACG RK Imo Singa MLA na handak BJP de yaukibaga loina mak okiba thoramdu BJP Sagolban Mandaldi Khangde amasum yaukiba laiti haina phongdorakli BJP Sagolban Mandalgi President Hiramasiga Mari Lainana Pauksi Krada Sengdokraba Matunda Mandalasigi Masil Satpa Amana Phongdorakibadi Haukiba Yum Sakasanumita Sagolban Constituency Progressive Committee na Sinduna Bijoy Gobina Mamang Parking the National Highway Tangkai Tingzuna Satakiba Okpagi Thoramadu Sagolban Mandalga Mari Amatalainade Mandalgi Thomisingda Kangalakusulakidi Aduga Yaushi Yaukidi Adubu Kanagumba Mandalbu Konsinanaba Honarakpasi Yamna Lebaktivani Amaromda Housing Lady BJP ki Sagolban Mandal Mutalaga Anauba Siem Lagani Hana Sandora Posiari Asigumba Asi party ki Satna Kangon Niti Niam Kangdaba Taxi Kaksi Ngaktabani Hana Lawi Ing Singna Lazariba Mandalasida Kabai Kara Sadun who comes in Bigano Hanasu Fongdorakli Dugama Hosiko in the Pauks Matanga Lucinjage Patoxa give the Swaki Kibaka Simanga Pigini Matamatam Maru Pauks and left an update pizza Keneso Senel Sigi Makedi Gimam Tamzari and thank you.